Kam Ulamin Yamal bakas Spain kan sayora abiang ya kanam ladu ke champion hagane ke World Cup arhajar arpun riu. Bat ke Spain gadai kari kebela job tang hisin haka FIFA World Cup kata haus nem arhajar shipau. Ka World Cup arhajar arpun riu kan sedang katwe trik Jun arhajar arpun riu bat kan sakut hadu ka kat kendai trik Julai arhajar arpun riu. Haga bagi jilekai ke World Cup arajar pun riu kan salong hagari Amerika, Meksiko, bat Kanada. Haga bagi jilekai kendon hadu kumba shis pak saugim. Katim keban Korea kenam ladu lane karena sop ru kumju kan yok ban mi madan hadu prasin. Bat kumjuru kibaya keni ya ke third place. Kata laisin kenyalekai ke group stage. Shisin hakarau 32. Hisin haka round 16, hisin haka quarter final, hisin haka semi final, bat hisin haka final. Tang prasin yelekai layo panyora ya ka world champion. Sau puar teli tim kibala yo rung World Cup menta bat dangsa asah driu teli kata sau teli na Europe bat ar teli na ke intercontinental playoff. Baru sabu prateli tim kiban sami madan haka World Cup arajar punriu baru kidon ya keju katong ban kur ya kejengjob ban rak burom nagam takari ke jongki bat hadu menta kari kepala job bun sintam haka FIFA World Cup kadai ke Brazil kepala job hadu sansin. Kum taru dakane keju kajing angnut urang ilekai kari Spain Ulamin Yamal menta udon ya kejing kermen bakas Spain kan sayok ban kurbiang ya kene kanam ladu ke champion haka World Cup arajar pun riu da ke baul ong baka World Cup trophy kan salik paibiang syakari Spain. Bat ke Spain menta kadai ke ladu haka European Championship arajar pusau kad baka ladu haka Nation League kadai ke Portugal. Kajing pai kemar kabaningkong mata kadai hakane ka mid santarik haka baka FIFA kan sapia hagi grup tiba per ya kisah prateli kitim. Badno kenya kendu bat kitim ayu kenyo banlekai ningkong haka group stage kabade kajing stang jong ka World Cup. Namar kane ka World Cup arajar penriu kurang de ka World Cup kaban ningkong kaban kentup hadu kumpa sapu prateli kitim. Henry nagi sapu prateli kitim tang kawe kaban de ka ladu ka world champion kublai shibun.